Iko norok oro, like khe pai rigra da kon swkang bari ya. Bulb painai khai pai phai mano. Paikari dore. Paikari dore iko mo pura wngkha se atwi. Oron swnamjago. Paito akon semo logi logi se swnam thepao manwi simi se paito. Oro guarantee bui jete bazar o 20 taka, bazar o 120 taka hwnkhe oro 100 kaini mannai, je haikhe phano 20 taka kom wngnai. Norok eko oro hai pai phai mano, paikari doroi no. Hwnkhe norok paikari nahana hwnkhe bo paikari bo naha mano jara dukandar norok hwnkhe. Mo tini swnam mani no. Nga domo thebari teisa theba marok kisa ri sonda. Aw. Morok jotono tini theba mano. Iko nai timo, ete simi se paituo, hwnkhe olo khe hwnkhe oro theba kono wngkho. Amoni bisingo kwbangma machine rok tongo, amo amswk ya, iko mo hai driver rok tongo o bisingo, mo hai driver rok rijak o bisingo, driver rok tongo o bisingo. Iko morok omo iko morok, morok bo phuljago. Nogo hai mangse iko do o jeta kwbang mangnani bagwi. Ang o bulb chengjaknai ni je machine nogo hai mangse theba bai o matro manwi simi se paituo. Iko oro ani borok tongo he jeta iko mo, iko mo, iko mo o thepajaknai iko mo oro haino thepa bai o iko matro bokhong simi no paituo. Hwnkhe iko ta teibo tongo iko morok, iko mo khe bahai oro. Light, light, amo, mo jotono alka alka se, mo iko mo ta swkagwi thepao tamo. Iko mo jotono alka alka, oro hai mangse jotono oro swnam bai o fitting khai bai o iko morok jotono alka alka manwi mangse paito bai o, hwnkhe oro hai jotono thepao. Oro morok khe tamo jani saimya manwi tongo. Ano hino punching machine. Tam samung khaijakla? O, mo bai khe ang o bol no tat kha. Mo, o mo je moto alka se tongmani do tongkha da ang nono olo phunukgano. Kisa niya. Je chwng tongma ba ani no ang swnammani current kwrwi chwngnai. Mo current kwrwi chwngnai jat do. Mo hai current kwrwi chwngnai jat no AC DC bulb hino. Mo swnamjak ya, mo just bokhong se. Moni bisingo iko, moni bisingo iko mo driver rijaknai, circle driver, number one quality, 1 bosor guarantee. Mo guarantee. Omo swnamkha hinkhe 8 theke 10 ghonta mane light phnangwi ma tonnai ta, tarpore 4 ghonta backup rinai, besir bhag hwnkhe 4 ghonta backup rinai. Hwnkhe mo AC DC bulb o battery bo nango, hwnkhe iko mo hai, ri hai battery ta. Original battery, omo kunu plaster khaijak ya, baksa baksa company hwnkhe twi mane plaster khai ri rio, hwnkhe mo khe pura plaster khaijak ya, kwtal fresh. Tarpore oro je MPCB, MCPCB nango hwnkhe iko mo khai amo, morok jotono thepa baiwi swnamjaknai ta. Hwnkhe amo hai khe swnamani pore khe iko mo hai, mo khai swnamjakha packet. Bazar o mo hai paina hwnkhe kom se kom norok 750 rok nangnai, ano oro hai pai phini onek kom khe mannai. Kom khai rimani karon hwnkhe mo nije ang se swnamo, ani bagwi kom khaino mannai. Yak bai chwng tongo nukha de? Yak bai chwng tongo. Nukha? Mo hai packet, packet pura number one packet bai mannai, packet bo onek kaham no. Tarpore khai oro bo kwbangma tongo naidi khe, mo jotono kaisa kaisa mo kwbangma kwbangma mo, mo jotono kaisa kaisa bulb wngnai ko, mono kaisa wngnai, etwi khai mo driver, mo khai moni ya alka, mo khai alka ni guarantee gwnang, 1 bosor jar guarantee ni mo khai. Hwnkhe moni bade tongo tei kaisa mo driver gwnang jar tini je swnam tongmani mo. Hwnkhe mo khai 1.5 bosor ni guarantee wngnai ta. Hwnkhe iko yang bo kwbangma tongo bulb iko. Mo jotono kaisa kaisa oro 100 ta moto tongnai. Aw, iko omo naidi, omo rok chikon chikon nuk phano, omo rok jotono bulb mang se wngnai. Bokhongo dawi mo swnamjaknai. Amoni bokhong rok iko oro tongo, oro bo kwbangma tongo iko. Bisingo teibo tongo. Hwnkhe mo khai je swnamjak, tini ang swnammani mo. Age swnamma khe supply ri rohorba khe buino phalwi rikha. Mo khe je tongma jotono AC DC bulb, mane current kwrwi chwngnai jat. Hwnkhe mo khe tini swnam, tini je swnamjagwi tongmani tamo. Mo siska type hinjago, mo pura siska jerokom. Siska jeta jeta use khaio, mo pura same babe no use khaijago. 1.5 bochorni guarantee mannai mo. Hwnkhe tei kaisa norok mela rogo nukho na je tintai 100 hinwi phalwi tongo na. Mo guarantee kwrwi jat, mela o khe bokhong se riya nokno, hai phano ang khe bokhong riwi no phalnai. Mela o tintai 100 khe phalwi tongo, guarantee kwrwi jat, hai phano ang nokno tintai 100 ni slai onek kwlai kheno rinai. Ang bai contact khaidi, bwswk khe rinai amo ang sawanw. Ang ora nangkha hwnkhe ang nono supply khainai logi logi no 1 din ni bisingo. Hwnkhe o je 1 bosor, 1 bosor jat guarantee hin saya da. Iko amo khai packet iko mo hai. Iko mo khai driver guarantee gwnang jat. Driver 1 bosor guarantee. Hwnkhe tini je swnam tongmani, amo khai 1.5 bosor guarantee baire o je swnam tongmani khai. Iko bulb oro kwbangma no tongo manwi, swnamjaknai manwi rok kwbangma bulb rok tojak, omo jotono swnamjaknai. Iko machine rok tongo. Mo khai tini tabuk swnam tongmani 1.5 bosor guarantee jat. Iko mo khai 1.5 bosor guarantee jat tong tak swnamnai. Iko. Mo swnam paijak no, mwswng phunukgana. Iko, hwnkhe chwng to tabuk swnammani nailainai.